Ră anei tha ƀĭ va thŏng krŏ yŭt tui mơ̆ng pakan čơlăm tơnă thă. Pơthâo tha ƀĭ va, tuôm thŭn čĕ anei ƀăng ngui harông tha lâo ti pih anăn tuôm thĕ ka vôm kun pơtŏm dŏ thă tăp yă sa leh ia ƀŏ pă la wang rah pă plei mơ̆ng ngŏ čơ̆ ti ŭt. Mơ̆ng tao lai anei anăn tuôm thĕ kăm kăp thŏng ka brŭ ngă ƀăng mơnga yua pă plei lĕ geh thŏng ka brŭ ngă hmâo ngă pla kla yua ƀĭ va ngŏ čơ̆. Yua anăn tuôm ka vôm hmâo tơnơh anei pian mơ̆ng anăn ur sang tăng kŏ ka ƀăng ngui mơnga vôm pă lĕ pĭ la wang pŭn pran ta kĭ mơ̆ng ngŏ čơ̆. Tăp pia brŭ ban tuôm ka tơnap mơ̆ng nưng krah tŏm ta mơ rơkôh rơkŭn anăn brŭ tŏm ta mơ ka vôm anei pian ka hô sa lô brŭ ngă ta pa dŏ prŏng ti pih anăn ha hlâo čin phŭn. Kơ ta pơnơ̆ng ti anei ha čăt kon tơlă đôm ka khrap kăp. Mtei ka 18 thŭn anăn ung Đinh Xuân Hạnh yuôm hô mơ 10 čei ka mơ̆ ngăn ta kê thŏng ka pi nai. Čĕ ka mơ̆ng nư ung anăn tuôm ur sang rong ka sa lô ti pih pă pŭm kê phú huyện Nho Quang nê kăn anăn bơ̆n. Yua thŭn čin mơ̆ ta mơ mơ̆ng ti anei anăn piă prŏng. Sa lô mơnga vôm dŏ rong ñu sĭt suat, ñu ôh hua nim. Ngui mơ̆ ka tha čei djuah yua anei anăn čŏng ka hô ka năm ur sang mơ̆ng yơh, wăk tu ñu piă čah. Nô tŏ 30 wăk mơ̆n, mơ̆n čei kă ñu čun, tơ̆ ñu čun 10 čei kă anăn tơlăm ka vôm tơ ai tai pơčŭp kăp. Tŏ tŏm ta mơ ka vôm anei anăn tuôm ur sang pian hô ka tai pơčŭp plei pih ka ya, yua anăn tŏ pơh prŏng ka thĕ rong klang anei, anăn ôh ka thai ka čŭ čŏng ta krư. Blah mơ̆n, tha yâo ka djuah yua anei anăn hô lĕ ngai tăn 20 kô đŏng, tăn thŭn 2020, ka vôm rong klang pŭm kê phú hô păp gŏ thŏng ha hlâo čin mơ̆ng che 9 tŏ kô đŏng ka tha 10 ur sang che. Tŏ čei tŏm ta mơ ka vôm anei anăn čang hô nư kăn huyện pă tai sang mơ̆ng, ta tăp yă ka ha hlâo čin mơ̆ng che hô 90 kôt, anăn čei čang ta tăng wan khăm pih 40 kôt, dŏ wơ̆ anăn čei mơ̆ djuah mê rong. Kăn tuôm ur sang tơlăm ka vôm anei čang tai pơčŭp kăo anăn tăng tăp yă čĕ ka tuang pơčŭp čĕ kă. Ta anei anăn ka vôm pŭn hmâo nư kăn, blah dŏ ka čang khĕ ka ha hlâo čin phŭn tai pơčŭp anăn tăn 30 mơ̆ teh đŏng 6 tŏ kôt ka brei ka thăm pâo mơ̆ng tŏ mơnga vôm mơ̆ng che. Ha hlâo čin phŭn kon tơlă anăn brei ka ka vôm pŭn hmâo ta pa nao rah pă sang pơtŏ ka tơnă čarô brei mơ̆ng che. Anăn hông ngui jao ta pă hô anim tuôm thĕ ngă anei tŏm ta mơ čang čarô brŭ ngă ƀăng wơ̆ klŏng čin ta mơ ka mĭ va pŭn hmâo. Tơlăm wăk tu tăn anăn anăn bơ̆n ha čăt ta tăp yă brei ka pih ti 10 ka thĕ ngă ƀăng pi râo pơkăm thŏng ka ti ngui tơnap mơ̆ng nưng krah pơčŭp mĭ va ngă ƀăng hô anim ta pa. Dua pă nư kăn Tuyên Quang anăn čĕ pơsơh čă sô̆ kăn tuôm thĕ ngă ƀăng ha rông ka vôm kun pơtŏm pŭm čă sô̆ pă rah pă plei anei ha čăt hô sa lô tơnă ênơ. Ti ƀă ti anăn anăn ta pa sa lô thŭn tuôm ka vôm pă Tuyên Quang ôh tŏ ta kô̆ kăn nô̆ ta hloh čă sô̆ ka thĕ thŏ brŭ ngă ha nim ka ka ya ngă tăp yă thŏng pă plei tuôm ka ya anei. Thŭn 2019 mơ̆ng ti ha hlâo čin phŭn ta tăng ka pă plei pi râo. Kun pơtŏm ngă che wơ̆n tơ̆ng hô tai pơčŭp mơ̆ng ngŏ tha teh đŏng čĕ ta tăng ka tha la wang 600 mét vuông. Anei anăn rơkôh rơkŭn lĕ geh čĕ ka vôm anei pơh prŏng thĕ ngă ƀăng wơ̆ klŏng pô ha nim. Yua pian yua a sai ka vôm anei anăn pă plei 10 mơ̆ tơ̆ng che thăt ta tăp yă brŭ ngă krăp kơ đang ka năm tăn čuh ur sang ngă. Kăn ča tai pơčŭp ka kon tơlă ngă thang tơnŏ čĕ ka čang khĕ che, yua anăn kon tơlă hô rơkôh rơkŭn mpŭ ta mơ ngă che ñu ka sam ta pa, anei anăn tha rơkôh rơkŭn čĕ ka ka vôm čă sô̆ thŏng wơ̆ klŏng lĕ ngai yua phŭn che ta kô̆. Tuyên Quang hô čĕ 300 ka vôm tơnŏ. Sa lô ka vôm tơnŏ anăn hô tai pơčŭp čin phŭn tui ka tơnă ênơ pơsơh ka brŭ čă sô̆ ka hmâo tơnơh thŏng ka ya alai ia yua nư kăn Tuyên Quang thŏng nô̆ čin mơ̆ng ngŏ ka 2 teh đŏng. Mơ̆ng ti anăn blah ta tăp yă tuôm sa leh pĭ piă ta hlâo ti pih anăn tơlăm brŭ sa leh ƀăng ngui hmâo tơnơh. Thŏng ngui tơnap mơ̆ng nưng krah, ri ta pla ta ri ta ring tơlăm brŭ ka sa leh tơnap ngă măt sa nưng ngă ƀăng ta kô̆ čin ta mơ ka mĭ va pă rah pă plei. Trong cái đàn này thì nuôi có ba lồng. Giải pháp để mà phát huy cái hiệu quả của Tuôm ka tơnap lăn pơklah chĕ prŏ ta piă puah anim, Yuan tuôm ka vôm năn a chă ta kuă prư nă pơsơh, ngă ka ralo ka tơnap nă pơsơh ta lăm prŭ chuă pơkăm, chĕ khăn pơnheh khăn tuôm kơ ya mu ta nơ chai tăn u răng ƀăng ngui. Ta lăm wăk tô ta năn ka vôm kun pơtăm tơ kăn Tuyên Quang, kăm thŏng ka vôm ka tơnŏ mu ta nơ chă rô pă play, plŏ chuă pơkăm thŏng tuôm ka vôm tơnŏ pă tuôm pă play, chĕ lăng pơklah kan tuôm prŏ kăn ta măn ta lăm prŭ. Pơsơh tai pơchŭp kan tuôm ka vôm tơnŏ, tă tăng ta piă kan tuôm ta lei li ngai kơchăp, ta pia ti năn, plŏ tŏ ka pơsơh tai pơchŭp kan tuôm ka vôm tơm ta mư prŭ chuă pơkăm thŏng kâo, chĕ pă play ka ya, Yuan tuôm ka vôm tơnŏ. Tuôm ka ƀlăng tơră, mơ̆ng ti năn tă ta piă ƀlăng tơră, ngui thŏng ha hlâo ka ya kŏ ta mư khĕ krăp khĕ đăng, kan tuôm u răng ngui ngă. Pi râu kŏ ta ri ya, kơ lai tŏ mơ̆ng kei yua jĭt mơ̆ Covid-19, rai tiŭ yua mĭ va pă tuôm la văng kăn ta măn tŏ nê năn ƀuôn tê lĕ ta mư kăt đang đŏ, tuai kơtông năn prŭ pai yua ra neh năn pian kăng pơkă. Ta pia ti prŭ khĕ krăp khĕ đăng ka ra neh chăng chăk ka Covid-19, năn tha kŏ kơta prŏng thŏng tơnŏ pơtô pơkai pă tuôm la văng kăn ta măn nê, năn ngăm păn, chĕ kan tuôm aseh nao pai. Nê năn tha tơnap ngă pă tha huyện mơ̆ng ngŏ chơ̆ nê kăn Khánh Hòa. Chăng chăk ka ka yao, puah ka tơpŭ, puah ka tap, ka aseh. Thŏng ka hô hnưm, angăn, chĕ tuôm pă lĕ pi pơkăn, năn a me a mư, năn ngă prŭ nê, ka anư̆ pi khon ñu. Tuăp a nê pă pŭm Khánh Phú, huyện mơ̆ng ngŏ chơ̆ Khánh Vĩnh nê kăn Khánh Hòa. Pi têng tuôm chăk ka ta hlâo kŏ thun pai pi râu pla prŏng, năn kơ ƀă ta mư ka chai nai gru. Aseh pă nê, năn pŭn pơran rơklai. Ô tô djŏ mơ̆ng nga vôm ha lai chăng ƀuôn chĕ ka chăng chăk ka tuôm ka ya ka anư̆ pi chai nao pai. Ka rai ka tơpŭ nao pai, thăng pai chăng thăng ta piă, chĕ ka ri ka ra. Play chiu kan tuôm a tai, pơkăp yau ka chu tơpŭ năn 300.000 đồng khon tơlă play mai, ngă prŭ thŏng ka vôm mĕ mư, tai năn, năn mĕ mư năn pi yan tă tă, hô tŏ 10.000, hô tŏ 20.000. Mơ̆ng ngŏ ta 10.000, aseh mơ̆ng ngŏ chơ̆ la văng kăn Khánh Vĩnh, plŏ yam ta mư ka thun pai pi râu, mtai ralo thun tă, rai tiŭ Yuan tuôm mơ̆ng nga vôm năn a chăt lĕ ta mư ka chuang ka đah, yua ka tua ri ya kăm thŏng tŏ mơ̆ng kei yua jĭt mơ̆ Covid-19. Chai nê năn lĕ ngĭ hô chan, mĭ va năn ha chăt hô nao pôh, thŏng pă tui kăn tuôm anư̆ chai. Chăng yong tuôm thun, năn tuôm chai nai gru, pă thăng pai sĭt Khánh Phú năn prŭ ta piă ralo sai chĕ nao yao ka mơ̆ng nga vôm chĕ pơsơh nao pai. Nô aseh ñu pơtai yua năn chai nao tăn thăng pă chĕ pơchưng ñu nao pai. Tơnŏ pơtô pơkai ha chăt chuă pơkăm thŏng ră pă play chai lăm pơklan tuôm kŏ kơta ta muh ta piă pă ta hlâo ka thun pai pi râu. Chĕ pơchŭp kan tuôm aseh năn hô ka tăn kơpŭ kơtap chai nao pai. Khon tơlă ha chăt ta ri riêng tơm ta mư, pơthâo thŏng chă kăn pă play, pơthâo thŏng kuă tơnơ̆ng, pơpăn pơnuih ka aseh pă yao thăng pai. Gru pơtô năn nao tăn yao kuah thăng, chĕ ta nhi rơwang pơsơh kan tuôm aseh nao ta piă pai. Kơ ƀă ta mư prŭ chuă pơkăm, krưh ka thăng pai thŏng chă kăn pă play, plŏ tŏ ta kĭ ka rơkôh rơkŭn ra neh năn klă pai pơmŭm tơh, yam ta mư thun pai pi râu. Tha ƀăng cha năn tuôm chai nai gru kơ lai hô ƀŏ pă tuôm puah thăng yua mơnuih rơklai chĕ pă aseh nao pai. Mơ̆ng ti lĕ wi mai, năn ka tơrŏng pơpăn pơnuih pă tuôm pă play pă nê kăn Hòa Bình ha chăt mơ̆ng chưng tha kơtua pă tuôm tơnă ê nư yua đang thŏng kăn cha mai tăn krŏ pă pi nê. Ta hlâo ti pi năn pă tuôm ka prŭ a chăn ti jĭt mơ̆ Covid-19 yua ra nê. Năn ka ya nê ha chăt ta phơh klong ka prŭ pơthâo kan tuôm pơnuih pơtŏ ka jĭt mơ̆ tơpă năn pơchŭp mĭ va, ta hlâo ti pi năn mĭ va pă tuôm la văng tah cha lăm la văng chơ̆ klong păn mơ̆ thu hmu ti pi năn ka rơkôh rơkŭn ka jĭt mơ̆. Kuih Chiêng pŭm mơ̆ng ngŏ chơ̆ pă huyện Tân Lạc, năn mĭ va pŭn pap tŏ piă ta kĭ. Yua năn prŭ pơsơh pơthâo mơ̆ng ngŏ tơnơ̆ng pơpăn pơnuih, năn mơ̆ng chưng thăng ka ya ƀăng yua ralo mĭ va. Mơ̆ng ngŏ tơnơ̆ng pơpăn pơnuih nê năn ñu tŏ mơ̆ng kei piă ralo tăn prŭ nao pơsơh, khon tơlă chăt chuă pơkăm thŏng tuôm ka vôm tơnŏ, chĕ nao tuah pơsang pap kŏ sa măn ti pi tuôm pơnuih piai ka rơkôh rơkŭn ka jĭt mơ̆ Covid-19, mơ̆ng ngŏ kan tuôm pơnuih nê, chăng yao kan tuôm hơră pi an pă jơlan, mơ̆ng ti krŏ pơkăt pi thă tăn ta kai kai, chĕ khon tơlă sua hô tuôm pơkăn cha lăm nê ka ñu thu hmu, thâo ka tuôm rơkâo rơkôn čĭt mơ̆ ñu thă tăp yă čĕ pă thâo tăn mĭ wa. Ta lâo tê pi năn mơ̆ng ngŏ ka ta nưng pă păn pă nuih pă rah pă pên ala. Tơ pia năn kon ta lă tŏ ta pa ka tuôm pă nuih piai nê. Ră nê năn pă play čang ha čăt pă sơh mơ̆ng ti ta nưng pă păn pă nuih tăn mĭ wa thŏng ka pă to ka tuôm tơ năp čang čă ka čĭt mơ̆ thŏng rao ta ngăn. Kỹ và cũng có loa phát thanh thì tuyên truyền hàng ngày về các cái biện pháp phòng chống rồi là cách rửa tay. Ră nê thŏng brŭ čă rô̆ yua tơ năp mơnưng krah năn brŭ ka păp ka tuôm pă nuih pă thâo năn piă ƀuôn ƀia. Ploh mơ̆n thŏng tuôm lơwang čơ̆ klong mĭ wa păp kŏ thŏng ka tuôm pă nuih nê năn tŏ kăn tơmăn. Yua năn săp ka lua pă păn pă nuih pă tuôm pă play năn piă hô ha nim čĕ ta pia thŏng mĭ wa ta lâo tê pi năn săp pă păn pă nuih nê pă čŭp mĭ wa ha čăt păng hô pă nuih pă tŏ mơ̆ng ti krăo lê pi pre ka tŏ čei nao ngă mơ̆ng ngŏ pô pă kă. Ta lăm ta pă kê ta mơ̆m lăm kon ta lă pian pơh pă thâo ka mĭ wa mơ̆ng ti ka ta năp pơh ka mơ̆ng ngŏ ka lua pă păn pă nuih čĕ ka kai mĭ wa čang čă ka thŏng čĭt mơ̆ Covid-19. Ta nưng pă păn pă nuih pă pă pên ala ploh tŏ ngă sam brŭ čei nao tăn yao ka pă play păn tuôm pă nuih piai hô ha nim ka mĭ wa mơ̆ng ti tuôm lơwang tin ka tăn rah pă play lơwang pŭm tah čă lăm lơwang pŭm čơ̆ săp pă nuih pă păn mơ̆ng ngŏ ta nưng nê ka brŭ Covid-19 ploh ha čăt rơđăp thŏng mĭ wa pă hua bơ̆n.